Paijak rok tongo chini oro no. Bo se ek number chini tali khaya. O jaga chwng tongo chini borok rok. Boni bagwi 70 bosor tei 70 bosor buginai ani se. Takhon chini borok khasiya hwnkhe tongmani hwnkhe no 70 bosor 100 bosor buginai. Bugiwi tongo chwng. Chwng tongmani hwnwi bagwi. Chwng bwswk kwpal kaham. Ang to sara Bharat guri guri sai mano. Ang sara biswa guri kha. Ang 16 ta country guri kha. German hoite, Switzerland hoite, nini Italy, Italy. Ang ekhi ni kok sao. Omo sotto, omo kubui, oro hani bwsarok, ani bhumi putra rok, mono odhikar maliya. Borok ha sejakha, tok sejakha. Boni odhikar, justice hinwi rwjak khe. Social justice. Chwng maliya, abo kubui. Chwng oro han no thang tong phano. Chwng no odhikar maliya chini. Social justice maliya. Obo sotto kubui. Nwng CPM bo kok ma sanai, Congress ma sanai, omo fact. Oroni bhumi putra rok khe, boni odhikar no borok maliya. Jero sai jana, ang montri ang sai mano. Ang khud nije resign ni rwo. Ang tomo khe ba, montri wngwi, ani no bor ma. Ang mora saka phaidi. Ang khe tonai tongma khamle. Ang montri tongma khamle takhano. Khoroksa khud montri ang resign rwle. Mora saka mani kok. Tamo khe ang kha, chini bubagra bo khe tongsi. Agi to phano wngkha. Tang tong phai thang le. Chwngno chubagra bangwi. Chwngno oda khai bo phai thang le. Bo sai mankha. Oroni hani bwsarok bonchito wng tongkha. Bwsarok constitutional right tamo hwnba. Sangbidhanik odhikar, odhikar se maliya. Kuni rubber tabar bo manthai da. Ni ha kwma makhe, ni kok kwma makhe. Oroni chini bhumi putro, hani bwsarok, nini kok mode ma sa, budu bwthang khe. Office adalot, court kachari, bazar hazar, nini kok ma sa. Nini kok sima sa le kho, nwng mai tong hai je. Nini ha, kwbangma jaga tongo, ang sa, usang saka. Sotkora o 60% jaga, takhuk bumung kwrwi chini.